matulog ka na agad ha. Kanta nito ni Daddy ng favorite kanta ha. Ay! Ayaw matulog. O, sige na. Sige na. Huwag ka na matulog. Maoy ka na lang. Maoy ka na. Dali. Maoy. Pakita kay Daddy ang maoy. Maoy. Paano mag-maoy? Paano mag-maoy? Ayun. Sige pa, sige pa. Paano pa? Ayun. Sige pa, sige pa. Maoy pa, maoy. Maoy. Dali. Maoy pa. Masura naman kasi. Ay! Ay, yung magandang kanta.